بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے آپ سب؟ ٹھیک ٹھاک خیریت ہے؟ اچھا، آج ہم پہلا ویڈیو لیکچر شروع کرتے ہیں سی ایس ایس انگلش ایسے اور کے بارے میں تھوڑا لیٹ ہوا، بہرحال آج سے سٹارٹ لیتے ہیں انگلش ایسے کے بارے میں۔ کافی ساری چیزیں ہیں انگلش ایسے کے بارے میں، وہ ہم سلولی گریجولی ہم ٹیچ کریں گے، سمجھائیں گے۔ تو جو کوئی لیکچر آج میں نے بورڈ پہ لے کر وہ میں آپ کو سمجھانے جا رہا ہوں، اس میں ڈیفینیشن ہے، سٹرکچر ہے، کچھ اسینشل چیزیں ہیں جو ایسے سے متعلقہ ہے اور ضروری ہے ایسے کے حوالے سے۔ تو انگلش ایسے کا آپ کو پتہ ہے جس کو اردو میں کہتے ہیں مضمون۔ ڈیفینیشن ایک جنرل ڈیفینیشن ہے انگلش ایسے کا ڈیفینیشن یہ ہے: It is a written composition exploring a writer's personal perspective, opinion or argument on a particular subject۔ کسی خاص موضوع پر کسی رائٹر کا پرسنل پرسپیکٹیو کیا ہے، اوپینین کیا ہے یا آرگومنٹ کیا ہے، کوئی خاص عنوان ہے، کلائمیٹ چینج ہے، جینڈر ایکویلٹی ہے، اکنامک کرائسس ہے، یہ پرٹیکولر سبجیکٹ ہے، اسی کے اوپر کسی رائٹرز کا یا آپ کا اوپینین کیا ہے، آپ کی پرسپیکٹیو کیا ہے، آپ کی آرگومنٹ کیا ہے، تو اس کو انگلش ایسے کہتے ہیں، جنرلی ایسے کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، کوئی عنوان ہے، اس کے اوپر آپ کے خیالات کیا ہے، آپ کیا اوپینین دیتے ہیں، آپ کیا ریکمینڈ کرتے ہیں، یہ کوئی ایشو ہے اس کے پاس، اس کے حوالے سے آپ کے پاس کیا سلوشن ہے، so that becomes essay. And your opinion and perspective will be based on the information and knowledge you have got from different sources. آپ نے بکس پڑھے ہوں گے، نیٹ سے انفارمیشن جمع کی ہوگی، انہی کی بنیاد پر آپ ایک پرسپیکٹیو بناتے، ایک اوپینین بناتے ہیں اپنے ایسے میں۔ تو یہ تو اب کلیئر ہوگا کہ ایسے میں کوئی کاپی پیسٹ چیزیں نہیں ہوگی، رائٹرز کی پرسنل اوپینین کیا ہوتی ہے، پرسنلی وہ اپنا اوپینین فیلنگس شیئر کرے گا، باقی وہ ایگزامپلز بھی پیش کرتا ہے اپنے آئیڈیاز کو سپورٹ کرنے کے لیے، ریئل لائف سے ایگزامپل بھی شیئر کرتا ہے، کمپیریسن بھی کرتا ہے، کنٹراسٹ بھی کرتا ہے اپنے آئیڈیاز کو سپورٹ کرنے کے لیے، مگر پورے ایسے میں رائٹر کی پرسنل اوپینین، پرسنل پرسپیکٹیو لازمی ہے، اس کے علاوہ پھر ایک سے آپ کے ایسے ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی۔ تو اٹ از فرام یور سائڈ، اٹ از فرام یور پوائنٹ آف ویو، اٹ از فرام یور پرسپیکٹیو، سو دیٹ بیکمز ایسے۔ اسی کی یہی ریزن ہے کہ اس میں رائٹرز اپنا اوپینین بتاتا ہے، وہ لکھتا ہے کسی ٹاپک کے حوالے سے، تو وہ دیٹس بیکمز سبجیکٹیو، دین ایسے از نارملی اٹ از سبجیکٹیو، تو یہ سبجیکٹیو بن جاتی ہے۔ کچھ ایسے ہے جو آبجیکٹیو ہوتی ہے، لیکن ایسے نارملی یوزولی اس میں سبجیکٹیویٹی ہوتی ہے۔ ناؤ لیٹس گو ٹورڈز دا اسٹرکچر آف دا ایسے۔ سو ایسے ہیز 3 مین پارٹس، دیٹ از انٹروڈکشن، آؤٹ لائن اینڈ باڈی۔ یہ 3 پارٹس ضروری ہیں، آپ نے 2 پارٹس بہترین کیے ہیں، ایک پارٹ نہیں کیا ہے تو یور ایسے از ناٹ ایکسیپٹیبل۔ So try to manage your time and try to write all these 3 parts: introduction, outline and body. What is the introduction? Introduction is the first paragraph in an English essay where a writer introduces his topic, share some background information and also mention the ideas which he or she is going to explain in the body, in the upcoming paragraphs. So that becomes the part of the introduction. Introduction میں تیسری اسٹیٹمنٹ بھی لکھنی ہے۔ تیسری اسٹیٹمنٹ کیا ہوتی ہے؟ تیسری اسٹیٹمنٹ 2 or 3 لائنس پر مشتمل ایک اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے، جس میں ٹاپکس ہوتی ہے آپ کی، اور رائٹرس اور آپ کی پوزیشن ہوتی ہے، آپ کا سٹانس ہوتا ہے، آپ کا پوزیشن ہوتا ہے۔ تیسری اسٹیٹمنٹ میرا جو ٹاپک تھا وہ تھا frailty is no more the name of a woman. She says 2025 میں میرا جو ٹاپک تھا that was frailty is no more the name of a woman, and my thesis statement was
it is right to say that frailty is no more the name of a woman, because women today plays vital roles in the society, serving as police officer, as politician, army officer, sportswomen, athletes, etc. They work alongside their male counterparts in all walks of life. So that was my thesis statement, and I supported my thesis statement. The topic is frailty is no more the name of a woman, and my position was that yes, it is no more the name of a woman, because women is playing vital roles in the society. They are working alongside their male counterparts. So that was my position. तो पूरी ऐसे में आपने इसी तीसरी स्टेटमेंट को आपने एक्सप्लेन करना है. सो दैट बिकम्स यूनिटी ऑफ द एसे. यूनिटी ऑफ द एसे, what is unity of the essay? That all the parts of your essay will be connected and they will describe a single idea, they will explore a single thesis statement. That becomes unity. So, a thesis statement, normally it comes in the end of your introduction paragraph. That is must in your introduction paragraph. इसके साथ आप जो आइडियाज़ आप अभी बड़ी में एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, सो वही सक्सेसिव पैराग्राफ्स में, तो वो आइडियाज़ आपने ब्रीफली अपने इंट्रोडक्शन के पार्ट में मेंशन करने. अब इसके अलावा फिर बॉडी आती है. बॉडी में वो सारे आइडियाज़ जो आपने आउटलाइन में लिखे, इंट्रोडक्शन में ब्रीफली मेंशन किए, वो आपने पैराग्राफ वाइज एक्सप्लेन करनी है. आर्डर्स का, लॉजिकल आर्डर का आपने ख्याल रखना है. ये ज़रूरी है कि आप आर्डर से लेके जिस तरह आपने आउटलाइन में मेंशन किए, इंट्रोडक्शन में मेंशन किए, उसी आर्डर के साथ आपने बॉडी में वही सारे आइडियाज़ पैराग्राफ वाइज मेंशन करनी है. बॉडी में आप एक्चुअली अपनी थीसिस टॉपिक को एक्सप्लेन करते. कंक्लूजन आती है, आप पूरी ऐसे को समराइज़ करते, की सेंटेंसेस, की वर्ड्स पूरी ऐसे से आपने लेके उठानी है और कंक्लूजन में लिखनी है. यू हैव टू राइट इन द कंक्लूजन. सो कंक्लूजन इज मस्ट इन योर essay, and you should also mention in the last paragraph that in conclusion or to conclude, so that the examiner know that you are concluding your essay. Concluding must have your personal recommendation, your personal opinion. So it should have I, that is first personal pronoun. So you should share your opinion, your recommendation, your solution of the relevant problem. So that becomes a conclusion. तीनों पार्ट्स आपने ज़रूर लिखने हैं. टाइम को आपने मैनेज करना है, शॉर्ट करें, मिनिमाइज़ करें, मगर तीनों पार्ट्स का लिखना ज़रूरी है. इसके अलावा अगर हम बात करें कौन सी चीज़ें ज़रूरी है, ये देखें, बेहतरीन इंग्लिश ऐसे अटैम्प्ट करने के लिए, इफ़ यू आर गोइंग टू अटैम्प्ट बेस्ट ऐसे, so you must have a command on grammar, you must have a command on English language, you should know punctuation. Most of the students do not use almost all of the punctuation marks. So that is very necessary. It makes your language, your essay more beautiful, right? For example, we should know where should we use dash, where should we use comma, where to use semicolon, where to use colon, where to use hyphen. These things which are called punctuations or punctuation marks, these are very necessary. It will beautify your English essay, and it will compel examiner to allot you more marks in the essay. Then you have to give examples from real life. When it comes to my essay, I had given examples from real life, more natural examples, like from policewoman, the example of Sherban. From natural examples you have to give. For example, in my essay I had given examples of police officer Sherbano, Aisha Yasin, who is a sportswoman from Sawat, and etc. So you should give more natural and real examples. Then comes capitalization. You should know
which letters and which words to be capitalized in your essay. All proper nouns should be written in capital letters. All sentences should be started with a capital letter. Capitalization, knowledge of capitalization is a must for English essay. Then comes unity. Your whole essays, which includes 2,000 or 2,500 words, must have a single idea. So that becomes unity. एक आइडिया आपने पूरे ऐसे में एक्सप्लेन करनी, एक ही बात करनी, एक ही चीज़ स्टेटमेंट को आपने एक्सप्लेन करनी है. सेकंड लास्ट है कन्वेंस. मैंने लिखा है यू हैव टू कन्वेंस योर रीडर. आपने कोशिश करना, अपनी कन्वेंस करना है, जिस तरह भी वो एग्जांपल से हो, कंपेयर एंड कंट्रास्ट से हो, हर लिहाज से आपने अपनी रीडर को कन्वेंस करना है. अपनी स्टांस के हवाले से, अपनी पोजीशन के हवाले से आप कन्वेंस करें, हर लिहाज से कन्वेंस करें. आपको जिस तरह मुनासिब लेके आप कन्वेंस करें, जो ट्रिक्स आपको मैंने बताई है. लास्ट मैंने लिखा है आर्डर है, तो आपने आर्डर का वो जो आर्डर है, इंट्रोडक्शन, आउटलाइन, बॉडी, कंक्लूजन, या पैराग्राफ का जो लॉजिकल आर्डर है, आपने उसका भी ख्याल रखना है. पहले आपने आउटलाइन को लिखना है, आउटलाइन में अपने टॉपिक को लिखना है, फिर जो आइडियाज़ आपने एक्सप्लोर करने जा रहे हैं उनको भी लिखना है, और फिर रिकमेंडेशन है, कंक्लूजन है. सो दैट बिकम्स योर आउटलाइन. सो दिस वाज जनरल lecture about the CSS English essay today. So we will have more lectures on English essay. So if you people have any questions, so you can ask in the WhatsApp group or in the comments. Thank you for watching. Assalamu alaikum.